Rodině Vozárovcov na jejich hospodárstvo chodí nepozvaní hostia. Může někdo jen tak přijít a vzít cudzí věc? Zákon se proto rozhodnú vzít do vlastných rúk. Teraz ti zavadím hubu, aby nebolo počuť, ako robíš od bolesti. Bude to správne riešenie? Uvidíte v sobotu po nečakaných stretnutiach. Pravdivé príbehy s Katkou Brichtovou. V sobotu večer na Jednotke.